Sila dulu salin ngiring yaq ngaji tiang pelungguh sami ngiring bertiah Fatihah tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hadiah tiang pelungguh sami aru bantuan syafaat di akhirat. Al-Fatihah. إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وجداتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض عن يمينها وشمالها وبرها وبحرها أينما كانوا شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Amin. Mudah-mudahan tepeliharaq siq Allah Taala langan rugema dunie, rugema akhirat, fitnah dunie, fitnah akhirat. Serte tiang sareng pelungguh sami mudah-mudahan kican sehat walafiat siq Allah Taala, panjang umur, tetep iman Islam, tauhid makrifat, kican rezeki halal malik barakah. Al-Fatihah. Silaq mamiq bini, mamiq laki saq sampun ninggal maupun saq masih irup, saq sampun ninggal mudah-mudahan kican taoq solah siq Allah Taala leq dalem kubur, saq ndeqman mencondong leq dalem akhirat, saq masih irup mudah-mudahan sehat panjang umur siq Allah Subhanahu wa Taala. Al-Fatihah. Kali sekali almarhum, almaghfurlah, Tuan Guru Fadil Tahir, mudah-mudahan santos tiang sareng pelungguh sami leq dalem solah, leq dalem condong leq dalem akhirat. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان ظلوما جهولا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمكم الله وأدام النفع بعلومه وإياكم في الدارين آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. فقال سيد القطب العارف بالله محمد البكري رضي الله عنه: إن مما يورث الخشوع إطالة الركوع والسجود وتدبر القراءة، أي تأملها معانيها. قال تعالى: أفلا يتدبرون القرآن لأنه به يكمل مقصوده. Para jamaah bini maupun jamaah laki, bagi Fatihah dulu sekali tu, tentu masalah. Mudah-mudahan antos tiang pelungguh sami taoq solah. إلى روح المرحوم Tuan Guru Saleh. Al-Fatihah. Alhamdulillah wa syukurillah, dalam kesempatan niki tiang pelungguh sami kican bau ngiring Jadi taoq saq mulie, taoq solah maraq ruang niki. Mudah-mudahan tiang sareng pelungguh sami ican sebagai perombok ibadat tiang pelungguh sami. Amin ya rabbal alamin. Serte lamun tiang pelungguh sami melinggih. Jadi taoq saq mulie atau leq masjid tiang pelungguh sami pertame-tame niatan diriq ziarah ke Allah Taala. Sebenarnya haji pun ziarah kan. Nah, maka pertame-tame tiang pelungguh sami niatan diriq ziarah ke Allah Subhanahu wa Taala tiang pelungguh sami. Lantaran Rasulullah bemanik dalam hadis, "Man qa'ada fil masjid," sai-sai di antare tiang pelungguh sami, manik Nabi, melinggih atau dateng ojok masjid, faqad zarahullah, make kadin berniat, kadin berangen ziarah jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa haqqa 'alal mazuri akrama zarahu. Lantaran ie sebenar-benar taoq teziarahin serte temuliaq siq Allah Taala leq dengan saq meziarah, meziarahin. Nah, make mudah-mudahan tiang sareng pelungguh sami tepemuliaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziarah ke Allah Taala. Karena Masjid seno adalah balen Allah Taala, Baitullah. Gede balen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedue, niat tiang pelungguh sami saq dateng ojok masjid eno berniat murabaqah. Ape kenen murabaqah bahasa Arab? Bahasa dengan Arab, ya tunggu, ya tantih. Sembahyang berjamaah, berjamaah begini tiang pelungguh sami. Ketelu, niat pelungguh sami, tiang pelungguh sami berniat iktikaf di masjid. Walaupun ndeq semeraq, walaupun dua kali ndeq semeraq, berniat beriktikaf, entar di masjid, insyaallah hasil atau tidak, mau pahala berniat. Pokok iktikaf di masjid, bahasa nunggal, tercatat sebagai amal ibadah tiang pelungguh sami. Lantaran manik Rasulullah, "Wa ma'nahu kaffus sam'i wal basari wal a'dha'i 'anil harakah." Sai-sai andaq lintas santot atau berniat iktikaf no, tiang pelungguh sami andaq diriq, balaq diriq, pemireng, penyeremin, kurang penyingaq di barang haram lamun di dalam masjid. Malik kurang penengah di barang haram. Wal a'dha'il harakat, malik anggota raga tiang pelungguh sami kurang bergerak. Wentoq di masjid. Al-mu'tadati fa innahu naw'un shaum. Sebagai kade seni raos barang saq beradab, kalau kau beradab, fa innahu shaumun, mah pade semakin dengan puasa. Ndeq seperti kecil lalo wentoq di masjid. Ndeq seperti dengah barang sendiri, ndeq seperti dengah barang haram. Nah, nikilah kelebihan iktikaf di dalam, ya, berniat entar di masjid. Keempat, niat tiang pelungguh sami entar atau jok masjid, niatan diriq berkhaluat. Ape aran khaluat? Ya, ente sebenarnya batur. Ya, entar di masjid. Berniat khaluat, sunyian diriq di manusia, di manusia. Ape maksud? Ya, tolak sesuatu saq barang mut inginan atau barang mut demen di masjid. Serte tetepan angen koleq jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, serte lamun berangen ojok Allah Ta'ala atau berniat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie angen tiang pelungguh sami, fikratun sa'ah khairum min sab'ina Sanatan. Lamun teinget sejam doang juk Allah Taala, semakat ibadat 70 taun kebaikan. Wah, ibadah jeke 70 taun. Nah, ini kelebihan lamun teinget seberaq juk Allah Taala. Inget berajah. Lantaran enggak ada jauh, beng lain, jauh, malik kedua tenang pikir. Lamun teinget kepeng, lamun teinget apa hati, susah hati sih. Nah, Allah Taala belian manfaat endah tenang, malik raos kurang. Ie basen syair Imam Ghazali dalam Hikam, bebase ni, "Kulla waqtin min habibi qadruhu ka alfi hajjatin," base. Nah, lamun menget dait Allah Taala bareng tiang pelungguh sami, qadruhu ka alfi hajjatin, timpine maraq pahale dengan haji 1000 kali. Mangde talumba lalo haji, pire triliun atau pire karung nimbus kepeng 1000 kali. Angkat. Mun belum tentu anu makbul dah. Mun sati tau. Semoga haji 1000 kali kebeli ya. Alhamdulillah. Kalau tidak ngaji beterekat, apa terekat tu? Nah, nanti kira oke. Memang kali satu dalam kubur tem nyesel lah gitu. Nah, iye kebeli fadilah. Lamun teinget juk Allah Taala. Fi kulli waqtin habibi qadruhu ka alfi hajjatin. Nah, lamun menget kekasih dait Allah Subhanahu wa Taala, qadruhu ka alfi hajjatin, ukuran kelebihan ie semakat haji 1000 kali kebeli. Alhamdulillah, mudah-mudahan setiap pelungguh sami tebeng pengingetan siq Allah Taala, koleq ojok ni, ojok ni, keden tiang pelungguh sami doang, pengingetan siq neneq tiang pelungguh sami di tengah ni. Man rabbuka, tentu ada dalam kubur. Ujung buah amalan saq inget juk Allah Taala, ndeq tao jawab lemaq kene Allah Rabbi. Ndeq tao ape. Kadang-kadang sakaratil maut rincang kali lemaq kubur. Lantaran girang ndeq tarik. Sakaratil maut, cang, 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 cang. Perlu tahu. Man syabba syai'un sin syabba alaih. Ape tao girang jaq ie lemaq dateng waktu sakaratil maut. Girang nyempati, nyempati. Girang manjang dare, cancang lemaq dateng sakaratil maut. Ceritaan diriq lemaq sakaratil maut. Nah, basen Syekh Abul Abbas ni bebase dalam Hikam, "Auqatuna kulluha Lailatul Qadar." Lantaran leq aku jaq tetep bilang malem, jelo lang malem, dait Lailatul Qadar, base. Kan Lailatul Qadar min alfi syahrin, kan tebanding 1000 bulan. Mun ie Syekh Abul Abbas tetep dengan mekelin Lailatul Qadar, tetep ndait Lailatul Qadar. Lantaran kembe? Lantaran ragen la ilaha illallah, ndeq naraq saq pemuit pemeruq melainkan Allah. La ilaha illallah, la hayata illallah, ndeq naraq dengan irup kecuali Allah. La iradata illallah, malik ndeq naraq kehendak melainkan kehendak Allah. Jadi dalam anggote ragen, laguq fanaq, ape pakenen fanaq, ndeq luah angen-angen. Dong tiang pelungguh sami popur celaq siq tangan anak. Fanaq, ente paran. Ndeq naraq menangan lain, lainan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, afdalu min alfi, khairun, lantaran lebih afdal tebanding dait 1000 bulan kita. Sembarang ni Lailatul Qadar. Lantaran ndeq naraq ngoet. Lamun sembahyang ni ibarat dengan mati. Dengan jamaah was oit ning buit. Seusul. Kadang-kadang masih toeq ndeq mboeq. Nggih. Kadang-kadang kepaq sakit lu nae. Sakit lalo impung. Dia nganjeng betah lalo, marah. Beraya surat duha pindah perasaan, nah, tuan di bikin sepi. Nyalahan. Ngebelian, kontek-kontek, pahala ni sabilu-bilu. Lamun sabilu ngerumun dan buat batur. Dia kan jadi imam tu, no, milin beleq ilmu lain. Periksa ruen jemaah julu sehat atau ndeq. Atau demen repot atau ndeq. Ni dengan basaq kapahan masih bilu bae ngale bae. Meh, rondoq tu, itu jadi makmum jaq lamun tebilin, lamun tebilin, sampun malik. Nah, jadi tiang beli sami senang. Tiang pelungguh sami jaq. Kadin belo antar rukuq sekediq. Merukuq siq, Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu. Khasya'a laka wajhi, khasya'a laka sam'i wa basari, wa mastaqallat qadami lillahi rabbil alamin. Ye siq romboq. Ye paling afdal, tesunatan lamun sembahyang mesaq atau berimam lamun rede imam. Merede makmum, lamun derede jaq sampunan. Dah tetemper lam limuri susah. Ye entah ate mun jari imam jaq, dingkanggu lebih makruh ni jaq. Apakah di masjid tesembahyang atau leq mbe-mbe imam jaq, perlu entah ni. Lebih siq telu makruh hukum. Nah, jari saq mewarisi, saq khusyuk, saq entek angen tini, enget juk Allah Taala, kadin belo antar rukuq, ye kan. Allah, adeng-adeng, saq Allahu Akbar. Di mata tentu, mata tutup, Pak. Bokong dulu karari jarin. Allah. Nah, jadi ke, Allah Akbar. Jadi tutup batu, ati cenderung. Kendi di mana datang? Ya, iman tu, wata tutup, Pak. Dini tuis, kadang-kadang masih nganjeng di mana tutup lain. Wah, tutup, Pak. Makruh hukum. Nah, kadin, "Sami'allahu liman hamidah." Nganjeng dulu. Tumanina dulu, "Rabbana lakal hamd." Kadin soq tepeng nganjeng. Allahu Akbar. Tutup bar tutup dateng sirup tanah. Sampunan sahabat telah. Allahu Akbar. Makruh hukum, mak. Lantaran hukum seno sekosong leq Allah Akbar, ni tejaga sehukum. Si ulama tahu kendeq seperhukum, di haram jauh. Maka di selapuq berisi pahala jari. Aqibatu lil mu'min kulluhu khair. Kebengaq dengan mukmin selapuq jari pahala. Ye kena adeng-adeng tiang pelungguh sami. Mun taq ngiring tegal leq jengku sampun anggem, mak. Makruh kadin ini kita lah anu, apa ngaran? Temok. Temeno. Itu apa seni? Rempuan seno, kadin meno entah. Sampun sampai tegal meno. Badeng anak terik di ulun pau. Kan meno entah. Kadin beterjur anggot niki juk. Gede jarang kene epes. Epes makruh, jarang lalo makruh. Lantaran kemi, lantaran selapuq ni ibadah selapuq. Selak ranggo ni. Lemaq matur ulin ibadat ranggo atau ulin ibadat kulit, ulin ibadat isi. Kadin selapuq jari ibadah. Dia kata suruh nonton. Nggih. saq robah entah suasana, saq kenaq ngiring beterus, ngiring cocokan doang, kan. Cuma tiang mesti ndeq tau. Takbir. Mager. Lantaran makmum lan belum tentu sehat. Araq kali matur suara sakit jengku. Araq kali sakit tempong. Araq kali kue kedua lain-lain stoik. Budul lah. Iya. Budul kuit. Lagi. Araq kali beli lanjutan sembahyang selainan dengan makmum seno. Iya, bil makruh ya iraq gilu-gilu. Terkecuali kaum mahsur ni teparan, suah bau sejuk angen selapuq, Pak. Mani tebikin biluan ndeq nyalah. Siwah. No jaq sunat biluan no jaq. Ane tak iraq biluan, ane tak biluan ayat ndeq nang ngereng. Demen. Nah, no jaq sunat kali sabiluan. Senang, oh. Iya, aran kaum mahsur. Lamun gair mahsur, jaq, tiang pelungguh sami, termasuk gair mahsur, di bau disentuh angen si imam. Iya, kan perlu imam seno kena beli rai, ya. Kena sekedemen doang ngalik lagu dengan lueq tepilih dengan dibangun. Memakan-makan balik, mobil lalu bangun. Maka Abdullah sekotek-kotek si beraya. Wal asri kotek-kotekan. Lamun dia sembahyang gair mahsur din patuh ngomong. Din patuh angen tiang pelungguh sami. Lamun patuh angen tiang masa ngalih suku jelu. Seberungkul jiraya tadi kemping. Abah darah iya. Nah, lamun sembahyang mesaq jaq berebut bintang meli. Nah, saniki apa sekediq, masalah jari makmum niki. Imam kenyeken sa Allahu Akbar gitu te entun ruku apa sujud niki atau Barang kena arang-arang. Cara dengan inna ma ju'ilal imam liyutamma bih. Kadang waktu itu, iya, iya, tentu itu. Masa bar doang niki, nggih. Lamun takbir kadang-kadang barang diterima. Bisa sembahyang amen. Mutung nurut tu, rebah. Seorang dengan nurut, Allahu Akbar. Itu bar. Yang belum sami, usalli fardal zuhur, Allah. Bila mutak barang, rembak aran dinsah imam. Lantaran tiang pelungguh sami, innama ju'ilal imam liyutamma bih. Lantaran tiang pelungguh sami, neno tantih ni julu tutu. Yaran barang menurut sembahyang. Mula barang takbir rembak aran neno, dinsah. Leq setiap gerakan jari niki nggih. Sujud, ruku ape, demen tutuq bar nyamput entun makmum. Tutuq ni. Keni sapriok kentun, makruh hukum. Sah aja lagu makruh, kurang pahale ya. Yaran makmum muafik karena bareng lagu bekelin, mbiton tutuq bar yulit ruku atau sujud tutuq takbir. Nah, kendeq berembak nu beriuk. Jadi sah sembahyang. Mung kadang-kadang ini juluan ni salam dadi imam. Nyerepet lalu serang lun nai juluan salam. Menoleh uzur jamaah. Desa dewek sembahyang, pada menani itu doang gawe. Ganggu. Anu berjamaah jauh dengan. Ye kan imam seno beleq ilmu rai. Malik sunat jan dengan jari imam no, sambi rajinan sembahyang awal waktu. Hei, ye sunat. Beli lima. Masa awal waktu. Malik lemun araq dengan tawa natu saq ahli pekih. Dia tite dia ahli pekih. Ini dia julu dia saq ahli pekih. Mau lagu anu. Saq beleq doang, sepeng. Saq beleq doang, sepeng. Inna mimma yurisul khusyu'. Lantaran saq mewarisi, saini ie tulak ojok khusyuk pegawean sembahyang seno, italatir ruku', saq apik atau saq beloan teruku. Ye saini datekan khusyuk. Ape kenen khusyuk? Entek perasaan leq dalem sembahyang, ndeq mele sere layak atau ndeq mele betelah. Lamun tiang pelungguh sami sembahyang berembe, mele terukah doang. Ditini sembahyang saq mule isah. Arot melingkah layak. Nggih, lamun saq apik atau lamun saq teliti, jari mida patut tiup, tidak pokok, tanya sida apa. Araq apik ya, main ida apa ngaran? Ar-riyadah sunnatun, tiang pelungguh sami soalnya cerita olahraga. Kiring salah tahu ada. Bukan ada bajang ni pelai ni. Wadiq ni bajang tiang pelungguh sami sembahyang ni olahraga, kadi salon tahu ati kasur kurang-kurang sunah. Kadi salon tahu. Baru asar empat rakaat, baru rakaat sembahyang. Qabliyah empat rakaat, malik fardu empat rakaat, jadi balu. Man harramallah, man shalla qablal asri, malik Nabi. Sai-sai sembahyang empat rakaat sendeqman asar, harramallahu ala jasadi, haram entak awak dan sapi neraka manusia seno. Angkaq berajah jadi wirid tu. Sembahyang kadin biase gawe kan. Memang buat kurang fardu, tapel si sunah. Aran tiang pelungguh sami, ada tak meni-meni diri, nah, boleh bangun dunia. Ulama waktu tetimbang amal ibadah siq Allah Taala. Wah 1000 taun tadi mahsyar. Tu kecengor, kecangir, aduh, masih panasan. Aneh. Ada kata neraka si wayen panas. Ada jelo wah 4000 ketinggalan lolo. Mangkin langit keempat berbeda apa? Nding kamu meleng mun jam 11. Si panas, naput lagi nerak 4000. Ketinggalan, berembe jaq idap. Nah, ngutus lapuq, lakuq lawang syafaat, lawang bantuan, coba lalu jok to Nabi Adam. Ngelok, lalu belakuq lawang syafaat. Jauq tao bale, tao gede dengan Nabi Adam, dan tiang pelungguh sami leq mahsyar 1000 taun kelampaq. Dateng leq to Nabi Adam, "Assalamualaikum," andiq bani. Aku buka lawang syafaat, coba Nabi Ibrahim lain pasti. Lalu di paling gede Nabi Ibrahim, perjalanan 1000 taun malik. Nabi Allah Ibrahim di bani buka lawang syafaat, coba tu Nabi Musa lain. 1000 taun malik. Nabi Musa di bani, coba tu Nabi Isa lain. Nabi Isa masih menu di bani, coba tu Nabi Muhammad. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Apa araq nike berame-rame? Kaji tunas lawang bantuan, lawang syafaat, ya Tuhan dekaji, ya Nabi kaku Nabi Muhammad. Sujud terus Nabi Muhammad. Jangke 100 taun sujud. Selaku aduk Allah Taala. Demen wah 100 taun dateng malaikat Jibril. "ارفع رأسك يا محمد، اشفع ولو عدد نجوم السماء، اشفع." Base. Petowes dolom, he Nabi, kaku Nabi Muhammad. "اشفع," syafaat umat. "ولو عدد نجوم السماء," walaupun maraq telu bintang di langit. Umat syafaat, he Nabi, kaku Nabi Muhammad. Ie len lega pekayunan, ie len bagus perasaan Nabi Muhammad, wan saq tetizinan syafaat tiang pelungguh sami. Ie len temanikan malaikat Ridwan. Jauq timbangan ojok mahsyar. Tetimbang amal atau selapuq. Saksian. Kaum-kaum Nabi juk saksian timbangan pahale sembahyang tiang pelungguh sami. Muq kebeleq timbangan piringan dacin no sekeq sepiring. Ie pituq kali dunie kebeleq. Muq kiri kawan due piring, berarti 14 kali dunie kebeleq piringan atau timbang amal. Muq tanjengan siq para nabi, siq kaum-kaum umat Nabi saq julu. Pertame tetimbang paling أول ما يحاسبكم الله الصلاة. Pertame sembahyang julu teboyaq. Nah, timbang sembahyang Imam Muhammad. Ie len tetimbang berat dose. Waliyadzubillah. Mudahan soleqan pahala tu. Demen wah beratan dose. Coba boyaqan qabliyah, ba'diyah sembahyang siq tampel. Teboyaq qabliyah, ba'diyah, daraq masih. Adi nuh nyunat. Kosong pahale sunat. Daraq. Coba pahale puase. Teboyaq pahale puase, tetu no puase mejalan, lamun ni dinandak. Daraq. Coba pahale puase sunat, teboyaq daraq. Pahale zakat kosong. Pahale sedekah sunat, ndaraq, kosong doang. Nah, ie len tebantu siq Rasulullah tekoloq potong serobaq. Tekoloq sepelang. Telu perapat. Kadi saq beretan pahale. Dakaq menu masih beretan dose. Ie len sepelang serobaq tekoloq. Masih be berat, jangke telu perapat sorban. Masih be berat, jangke telepesan sekaligus masih dakaq menu beratan dose bae. Ie base Nabi Muhammad, "ربنا ولا تحملنا ما لا," ya, nane kadia, nane kadia, ini kuase, ya, nane kadia. Balas satu, ya, bantu, balas pelungguh doang, nane kadia. Lantaran wah bih usahe siq Nabi Muhammad, masih be berat dose. Ie ulin telepas ojok Siratal Mustaqim, baruq naq belengkaq doang, wah, teriq bawaqan saq nerake Jahannam. Bawaqan saq. Muq kepanasan nerake Jahannam seno, jangke kance nerake jangke nunas ojok Allah Taala. Kadi setepet jauq leq api nerake. Api nerake Jahannam, sewayen panas. Mula panas-panas sama api saq tidemen. 1000 taun panas. Beaq 1000 taun. Nerake te. Dene do beaq 1000 taun, 1000 taun puteq nyale. Puteq. Balik dene do puteq 1000 taun, malik 1000 taun tepenyalaq, bereng. Jari kembang. Jari anu cahaye, bereng naq nyale. Seneng doang tu. Nah, seneng seno lemaq ie tame seneng lemaq tame surge. Seneng tu surge lemaq. Ndaraq susah lemaq. "سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين," manik Allah Taala, base malaikat doang. Ane tame bitati dalem surge die tonton ta. Kah sugul-sugul untuk ini. Mut tame maka jelap mimis side. Pondok aku tu tame malaikat Ridwan, mun dateng dengan semua kangen julu, maaf, julu di jari. Demen dateng inaq akan ni katame julu, tanti. Pirang kali nolek inaq akan bini dulu, hamdan. Ndaraq lu aliti, paling jaq tuber tao. Ndaraq meliti wah kelainan ni. Ngantih pirang jaq dateng, yo lin tame anak. Tadkhulunaha inna ma'al wazini, lantaran sai saq bot kangen niki kance bareng tame surge, betanti leman tu. Ndeq tadi nganti, kance saling kangen. Nah, bapu jari nikmat dalem surge, peneng, sehat, engkah sakit-sakit tetu leman. Ndeq araq penyakit dalem surge. Bajang nu engkah metoaq, nani dengan risu macem rue. Eraq je naraq dengan risu-risu, ndeq naraq dengan kanggoq dengan setoq buit. Ya? Ndeq naraq dengan toaq tame surge. Ndeq sampun pireng dengan begambus bateq. Kesembeli bajang menu, jasa lu toaq. Umur saq toaq nu tetep kodeq siq Allah Taala umur 30 taun. Ndeq tetoaq-toaq meniki ruah ndeq gigi ya. Salin siq Allah Taala. Kullama nadijat juluduhum badalna. Selapuq bite salin siq Allah Taala. Lindung kulit bite salin sesolah. Gigi apaq bite salin. Keng sepajang ie tame surge. Naraq dengan toaq ie tu jari ngur-ngur. Samantaq menu daran manah, kalau menu daran, buat tak berasa itu. Ini perlu ngane aja, belah. Nggih. Angen malik kelor aja, anu sampai dua rasa, dua datang. Ini tak repot tu ngange-ngange. Iya, iya, kawin. Weh, Rita tu iya kawin barang saq lain, jari rase makan makanan. Fatihah, iya jari kakenan lemaq. Salawat, jari apahan lemaq. Iya kereng-kereng beselawat, mun mele berapa solah. Mun lamun dikereng beselawat, dia mau berapa lemaq. Araq selapuq tiang ngalami mati, araq sakaratil maut, araq mati, pasti no calon, no calon mati. Umur tuh sekian tiang pelungguh sami, siap-siap doang, inget-inget. Lantaran ndeq naraq manfaat lain terkecuali kade siap mati. Base Rabi'atul Adawiyah, nie. Saq paling bagus leq dengan mukmin, base ni, ia adalah tunggu mati, base. Ie paling solah. Ma ghaba yantadhiruhul maut khairun al mautu, base. Ndeq naraq paling solah yang tunggu siq manusie mukmin terkecuali mati yang tunggu paling solah. Rajin sembahyang, rajin ngaji, rajin bewirid. Timbang mate anti semamam to, mbeh ente taoq ah. Sembahyang, weh, anti, ente masuk susah. Nah, oleq kakaq, oleq kakaq. Ao, ari, ao. Laguq merariq itu Malaysia, muni ie toleq. Tante-ante siq sebiniqan merariq, ya. Entah, oleq. Saq nine masih meno, baruq 6 bulan tu merariq Malaysia semame naraq ati. Berembe ya, tak berhukum, wah. Angkat tu ketuan hukum, ketuan hukum aku neken. Coba tu lingsir lain, kesempatan. 6 bulan tu Malaysia. Awak ketuan yang merariq kaku. Merariq bae. 6 bulan tu. Mereka apa kawin ini? Astagfirullahaladzim. Seandainya wah musolah tan belaku tepeta kepeng kari. Senine. Wah, anak niki beleq-beleq anak. Mamun-mamun daruk kerong anak. Itu Malaysia lain beda, lepeta kanak ti merariq. Ni merariq. Merariq te Malaysia. Jadi kenali beh ti lain. Allah. Curhat. Nah, base Syekh Al-Qutubi, "Inna mimma yurisul khusyuk." Saq perlu atau saq mule yaq datengan khusyuk seno, italatir ruku', saq bagus, saq belo, ruku' sujud, ie saq iniq datengan khusyuk. Ie iniq datengan inget jok Allah Taala. Ngeromboq salam wabarakatuh, mundunin sujud, dua bacen telu kali tasbih, ngeromboq siq, "Allahumma laka sajadtu wa laka aslamtu, wajhiyal ladzi khalaqahu wa sawwarahu fa ahsani suwari, fa tabarakallah ahsanul khaliqin." Isi romboq di dalem sujud. Mu aran waye ente mama paut ni ngakas masalah, ie malah jok nemu ngakas. Kade saq demen serius siq selaki ya. Ndeq sepeso neboit. Kembe? Allahumma ghfir li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warhamhum rahmatan ammah. Ya, urusan doa. Doa. Atau subhanallah mil mizan wa mablaghal ilmi wa muntaha ridwan wa zinatal arsy. Sunat romboqan isi eno jadi telu kali. Nah, umaq beli bekesende laku ni saq balu-balu dari tu, ni menteraan. Alhamdulillah, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu, khalaqahu wa sawwarahu fa ahsani suwari, fa tabarakallah. Kan saq bagus tu, timan deh, yang merariq lagu demen, seperti demen.